Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа злахәу ацәыргақәҵа изныкымкәа Аԥсны еиҿыркаахьан. Усҟан иара иахьӡын иаарту афестиваль ҳәа, аха сынтәа иазыӡбан уи жәларбжьаратәи аҟазшьа ҳаҭазарц. Убас Москвеи Еревани еиуеиԥшым асахьаҭыхратә ҵараиурҭақәа рҟынтәи Аԥсныҟа ааԥхьара рыман 25-ҩык асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа. Арахь аара зҭахыз рхыԥхьаӡара рацәан, аха ҳара аҭыԥ аҟны иалаҳхыз иреиӷьыз роуп ари жәларбжьаратәи афестиваль алахәхара зылшаз ҳәа азгәалҭеит ацәыргақәҵа аиҿкааҩ Александра Грачиова. Лара лажәақәа рыла, аԥсабара аԥшӡара ухнамхыр залшом, насгьы аҟазара злоу аҭыԥантәи ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым азгәалҭеит. Треть работ, которые представлены от представителей Москвы, сделаны последние 5 дней на пленэре в городе Сухум и городе Новый Афон. Очень талантливые дети, причем я хочу отметить, что все-таки отличается колорит работ. Наши они, видимо, за счет того, что мы с севера, более серые, более синие работы. Работы детишек из Абхазии, конечно же, имеют другой колорит, больше цвета, больше открытого цвета. 60 усумҭа инареиҳаны ицәырган араҟа, ахәыҷқәа ракәзар, рықәратә категориала еихшан, зегьы иреиҳабыз 16 шықәса ихыҵуан, иреиҵбыз 6. Асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа ирҳәон русумҭақәа рцәыргара ахьалыршахаз дара рзы акыр шаҵанакуа. Сара сырҵаҩы илыхьӡуп Гуськова Екатерина Сергеи иԥҳа. Сара хсахьак исымоуп ара. Ара иаасырԥшит анатиурморт. Ара ашәҭқәа иҟоуп, атюльпанқәа. На работе я изобразил чика, который опускается на дно за монеткой. Это фрагмент из произведения Фазиля Искандера. Год назад я изобразил это на листе в конкурсе Сухумского дома юношества. Тогда, если мне не изменяет память, я получил призовое место. Сейчас я ученик первого курса художественного училища на факультете живописи. Насыԥ змоу ахәыҷра захьӡу ари ацәыргақәҵаҿы асахьақәа ахәшьара арҭон зԥышәа ҳараку асахьаҭыхыҩцәа. Даара иуадаҩын аусумҭақәа ралкаара, иубаратәы иҟоуп ахәыҷқәа зегьы аҟазара ҳаракы шрылоу, иҳәеит аӡбаҩцәа реиҳабы Лаша Габелиа. Зегьы еидкыланы даара ахәшьара ҳаракны иасҭоит сара сганахьала, егьырҭгьы усоуп. Ацәыргақәҵа азалқәа рҟны, адуқәа рҟны инаугартә иҟоуп аусумҭақәа абра иҟоу. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи аҳамҭақәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.